السلام عليكم. Tanmmirt bɛda i aytmatnɣ n tmsmumt-ad lli aɣ-d-iɣran, ad sɣurn ɣass-ad yan yitri bahra meqqur, ɣur-nneɣ ayyur, ɣur-nneɣ tafukt n umarg amaziɣ. Ad t-igan d umattan, anmɣur n rrways, Lḥaǧ Muḥemmed Ulḥsen Ajaḥud Albasir, malun Ṛebbi fell-as. Man ɣayli fell-as nniɣ nekki, illa ɣid imddukal-nnes, illa ɣid Lḥaǧ Ḥmad Rriḥ, igan amddakel-nnes, ḍemḍit, sbadlni tugt n ḍḍamin grat, maggarn mnnaw twal ɣ imussn, xṣuṣ ula ɣ ammas n Ddar Lbiḍa ula Mṛakec ula tmiggirn, illa ɣid Bubakr, lli igan yan ɣ imḥḍarn n rrayes Bubakr Actu, llan ɣid mddn lli ssnnin Albensir uggar-inu. Kan, kli s inna Si Muḥemmed Berkac, nekki, أعوذ بالله من قلت أنا, nkreɣ-d, acku rrayes kullu gan tarwa n lbayɛa lqarawiya. Nekki umẓeɣ bahra ɣ Uqbu, d aqdim, acku giɣ iwi s uḍwar, giɣ abudrar. Amarg n tmaziɣt, msus ikka-d adrar. Ar gis tlɛab lbayɛa lqarawiya ddawr igan asasi. Nkreɣ-d ɣ tuẓẓumt n lɛadat, timyurin, tmdxurin, lɛadat d ttaqalid, imaruten-nneɣ, lwalidayn-nneɣ, tga tneggift, tga rrwayes iqburen, mn win izwarnin, mn Azhari, Janti, Bubakr Ancad, kull Lḥaǧ Belɛid, kull win izwarnin. Nkreɣ-d nekki 57, yemmet yebba 58, ifel rradyu, lli tili l'antenne ufella, tili lḥejra, tcekkel lbatri, txdem 8 n tgwad ar 11 n yiḍ. Tella tmaziɣt ɣ udan, ad xen ur ssneɣ. Tafqirt ur tt-ssneɣ. Lbaqi afeɣ-d funun n lmanivil ula nettat, gis iqburen, xsat n tfqirtin ur txsat n lɛemmi, xsat n kulli s tuḍwar. Ḥsuɣ nekki ɣ dar tfqirin-an, ḥsuɣ ɣ lmakina-yan, ḥsuɣ ɣ umarg n ssettinat, n rrwayes kullut, zɣ sa n ṭṭbaṣel izwarn i tjehd n Ulbensir i ur ikafun. Ɣwin, ḥsiɣ kullu julus, ɣwin nniɣ, jelt talli gis izwarn tga-tt Allah ta leḥbab, talli ɣinna twala uḥwac ad tidarem, hati dergisa, hati parti la maison, waḥed maḥal nappaḍ, la lɛaql, la ḥiyya, tu comprends pas l'arabe. Aywa, ma si tellit, iɣas neɣra-s ijjad, ɛcan neɣ awal, iɣas neɣra wa ma darnni nɛam. Muhim, ibergis lɛyalat, semma-yas lɛyalat urjal. Imun ɣef udan rrbiɛ, tlisti sujud. Llan gis, hati, iga-ten-id gma-tneɣ Si Muḥemmed ɣ udlis n Ḍiḍi. Iga gis yat tribut n rrwayes, lli igan ɣef udan, hatni. Rrwayes am hatni. Rrwayes is izwar, is jjdid-nsen, hatni. Illa ɣid, iglan lmerḥum Buslam Aẓelni, Ḥiḥi, illa ɣid Ulbensir, illa ɣid Lḥsen Macci, ad t-irḥem Ṛebbi, illa ɣid Lḥsen Uteznit, tili ɣid Nnajma Tiḥiḥit, tili ɣid Mina Tatiggit. Nniɣ, bama ssneɣ, llan ɣid lli ssnin uggar f Ulbensir, Ulbensir ilul ɣ Tmeslut, 1739. Ɣayli s inna netta, illa dari ɣid tesfift, lliɣ isker listijwab n lidaɛa Ugadir, lliɣ as inna luleɣ 1739 iṣḥan, nkwaɣ deg-s 1737. Netta, inna-yas daɣ, ar aqraɣ tmesgit, lianna yiwwas, itaɛd tamɣart n izwar, iṭṭaf-d s lɛerbi, d Rqiyya, Rqiyya turu, igelli ṛṛay jjameɛ ziki, Lɛerbi ixdem yat iɣil n uzemmur ɣer Ddar Lbiḍa, hati umezgit n Ddar ula n Ddar Rebbi tarwa. Nniɣ, lliɣ temmut Mass Lɣwin, itahel lemɛellem Lḥsen Ajaḥud, Mass Lbensiri ijja, as t-iwala Rebbi s ṛṛeḥmet, amarnu Rebbi fell-as, iṭṭef dis Muḥemmed Waḥdud. Netta ɣaylli inna, inna-k lliɣ ilkem tizi n tmezgida, fiɛlan netta darsen ittussan s uḥwac usga, darsen ttawin taskiwin ɣa ittceɛɛib s tseggwiwin lli walan ini Dda Umeḥmud, acku kkiɣ tamsult, kkiɣ nekk Lbensir, darsen asga, ttinin yat tesga gis irgazen, yat tesga gis tiferxin. Yak is ittcarak fiɛlan, bas ur ira ɣir ikcem s tmezgida. Ɣiklli s inna netta, ɣ teqsiṭ lliɣ inna, ɣ d-ira Rebbi lɛaqel zɣ imuri. Xtan hati ibder gis annahu inna texta gis ijwab. Tgellidt Naɛima Muḥin ɣ idaɛa Ugadir. Inna-yas sufeɣ snat twal tis kraḍt tfuɣ. Ɣikan inna tḥeṭṭa ɣ umalu. Cwi inna-yas, nniɣ daɣ lxir Leqran aɣ d akk igwiz, yamẓ-iyi baba igellin yawi-yi-d ar timezgida s ḍuqqer lfqih, iɣ d-ifuɣ inna isem yanḍif Allah, arraw-inu riɣ gis ad ɣren itub, Leqran lli d-igzem f Nnbi Muḥemmed, ṭṭalb igellin ittiq leflaniyin, leqlub d talluḥt ara nɣ iselmad, idlif as akk izwar imlay-iten-d, nekk xir Allah nefhem kulci leḥsab, ula Leqran nefta gis niwrid, ar ولا تجادلوا أهل الكتاب. Ɣid inna gis nefta gis niwrid. Ar ولا تجادلوا أهل الكتاب. Ax nfuɣ neftu daɣ s imuri, nsker ibabur gis thin iḍreb, ukan ɣid ɣar yat tannayt f ɣin, amma netta ma rgis ad tikkut iɣras nekcem. Nniɣ lliɣ t-ickecm ibbas, iṣebber darsen Si Ɛebderreḥman Lmukuci. Akudan ur ta ikcim i silk ttaɛlim, acku silk ttaɛlim ikemmel s Tznit. Aɣ ikemmel Si Ɛebderreḥman Lmukuci ttaɛlim. Akudan lliɣ yuga yaqra, 56, ɣaylli daɣ inna tesfift lli isejjlin Ugadir, inna 56 iɣlin, ḥma d netta d Si Lbensir. Lliɣ nna, acku netta Naɛima Muḥin, inna ccix, inna-yas a benti ccix ggat, walli ak imlan kra ɣ tudert-nnes, ma wali yemmut, ur sul dars ma yakka. Inna-yas ḥma d netta g idɛa-yi. Ṛṛayes ḥma d netta g inna iɣlin s dars ɛam 56, ifka-s yan 10 rryal lliɣ isker ɣ tgḍelt ɣ tmsult lgur, inna-yas ḍalbeɣ-ak a ṛṛayes Ḥmad, a yi-tedɛut ad ssneɣ yat ibabat riɣ ad geɣ ṛṛayes, inna-yas ad k-isxer Ṛebbi, inna-yas fatḥat i ṛṛayes i uḥḍara, ad tig Ṛebbi ma iskar ɣ rriba, ɣiklli iskar ucam ɣ ibaw. Acku illa imik ɣ ṛṛayes waxxa ɣid ma isameḥ, illa ɣis imik lḥaǧa d acu yagrat, ur ad tiri, acku manik ad iskar ucam ibaw. Ad ten-terẓa, hiya d asuris. Inna-yas ad tig Ṛebbi ma iskar rriba, ɣiklli iskar ucam ɣ ibaw. Ma iskar ucam ɣ ibaw, nefs izgimc. Ad ten-irẓ, ad ten-iḍ, ad ten-yaḍ. Inna min. Melbeɛd ar iskar rriba, bɣa yelli-s inna ttṣriḥ-nnes hada, tella dar iɣid, ur tella tili tizi ma ɣas ttṣriḥ. Inna gis, ar skareɣ rriba, ar iyi-t-id-teksi, ar t-id-tluḥ uknari, ar t-id-daɣ jbuḍeɣ. Luqt-nna ɣayli. Yanni tibbas kan yawi-t s talmest n imtugga. Ikk gis kra igaw, imun-d yaw tmazirt-nnes, nna ras ttinin Lḥsen u Lḥasan, illa nit sul 2006 lliɣ d nekk Lbensir, nniɣ ttḥimin tanut ttekrim, illa sul Lḥsen u Lḥasan, milli d-tneqqaṭ ɣ uḍwar-nnes. Ar tkkan imawen tma, kin-d idaw zikis, laḥwal n dars, Sidi Meḥmud, mbeɛd imiggir d Iḥaḥan. Iḥaḥan, imaggar gis d Sidi Muḥemmed Cenna, baba-s Mulay Lḥusayn Cenna, Mulay Lḥusayn Cenna, lli ṭṭamẓen rriba d igli n wayis ar yadni. Netta d imun, netta d itɛellem mezyan, netta d itekka imawen, gis as-nnan astara, iḍuran, mbeɛd igwiz d isker lmuṭur, ar itekka idaw ziki daɣ skin, acku idaw ziki ma tfasi tawit, tella gis weltma-s, tella gis Rqiyya, s tirḥ Rebbi, tafqirt Rqiyya, ma ṛṛay jamaɛ ziki, itihel gis ɣer nnes lli zwaren, ha gma-s illa ɣ ttṣwira-ya, ur tbedreɣ illa ɣer ṛṛayes iman ibednin, illa ṛṛayes Ḥmad Aziki, Allah yerḥmu. Itihel tamɣart lli dars izwaren idaw ziki, ɣayna tittawin idaw ziki, isker lmuṭur, yack-id daɣ sɣi. Ikk ɣid, ikcem-d s Inzeggan, ilkem-d lqahwa lli mu ttinin tin Ssi Ḥasan, blaṣa Ṭuru, ṭṭaf s yimawen. Ar s-ttinin blaṣa Ṭuru, ar s-ttinin lqahwa n Ssi Ḥasan. Yaf-d daɣ gis Ḥmad Amentak, gis ṛṛayes, illa di ṛṛayes Ɛebdellah Cluk, awḍiḍ, ar s-ttinin. Ili gis yat tuqt n ṛṛwayes, isbedd lmuṭur, ilkem-t-id, ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam. Ṛṛayes Ḥmad tessent-iyi, inna-yas uhu, inna-yas ur d nekki. As-tini kan tedɛit-iyi ɣ Lbensir. Ɣila hati ssneɣ i rriba, bɣiɣ ad iyi-tedɛut ad iyi-isxer Rebbi. Inna-yas: Waxxa, awi-d imensi. Ifṭur, yawi-d tifyirt, lxeḍrt, yawi-d. Idɛu-yas daɣ Ḥmada, netta gar dduɛa s ilman, inna-yas Muḥemmed ɣ lektab-ns, s tḍumirt lli isawalen rrwayes. Acku tella lluɣa rramẓiyya dar rrwayes, tella lluɣa rramẓiyya dar ttuba, lmadaris lɛatiqa, tella lluɣa rramẓiyya dar ixrifin n taɛrabt, ddarija lɛamiyya, ar as-ttinin lɣawṣ. Ḥetta idɛa-yas tasardust, irut-as tissa. Inna min, skren-as rrwayes dduɛa n tluba, azin-as kra tast. Inna min irbeḥ s nniyet-nnes, hadi ɣinna, ḥetta d nit lli nebder ɣila. Ar ولا تجادل أهل الكتاب, ax ten-nfuɣ nekcem dax s imurigen, s rriba ur gis nefhem ɣ iḍreb. Neg dar medden taḍsa iɣ ntlɛab, neṣber bzziz, ur dari ssuq iɣ ittṣal leḥbab. Ar daɣ nɣama ar lejdid, ula rriba ar gis nskar lhend, neg dar medden leɛduya nɣ ntlɛab, ukan leɛduya acku netta Ṛebbi, illa dar seddaka. Neg dar medden leɛdu, hati bayen man iqṣad. Neg dar medden leɛduya nɣ ntlɛab. Yili tili dar diplumasiya. Iga, nekki ar steɣrabeɣ, lḥaǧ Allah iwali bi reḥmatih, annahu illa dar xiṭab diplumasi. Donc, lli ɣ ittxaṭab ljumhur-ns, ar t-ittxaṭab s wawal-ns netta, ayen i d-ittfuɣen ɣ wul-ns. Lweqt lli ɣ ittxaṭab, lweqt lli ɣ isawal ɣ uṣadra, ɣ lidaɛa, ɣ rradyu, neɣ d ɣ ammas n kra n tesɣunt, neɣ d ljarida. Lweqt lli ɣ isawal, ar isawal ya wawal yaḍnin. Acku rad ffɣeɣ amedya, neɣ d lmatal, ɣilli ɣ t-seqsan Naɛima Muhin f trubba. Tirubba, netta tent-id-ntaqal, lweqt lli ɣ isawal ljumhur-ns. Acku tani kullu dar s-izwaren ɣ ssebɛinat, intaq deg-s tirubba, talli ɣas inna, ar yal rriba txelṣa lhimma lli dars, nnaqus d wuṭar ɣaṣṣad gan igigil, iggra-d kra zund iggigen iɣ nnagar, awkan umusniɣ nḥerrek i idbab-ns, talli tḍfuɣ akk ixf ar tnḍam. Tana ɣina zayd ajabun ula rrus ula kerẓin, acku kunni ɣaṣṣad ay gan ḍidden, rradyu d lmusajjalat ɣar isngint, kul ma d-nḍemɣ ikka 10 yam ibas, rradyu, illa lqhawi-nni nɣ tagant, yili ɣ lkiran ɣar ar gis nḍam, mubac tiṭaṭ-tigel ɣ umgird-ns. Ḥetta ɣila, hati din taqt n gis. Ya nacid ar 88. Talli ɣina, rjaq Allah imuri ṭermiti. 89, ɣinni tliɣ di ssekr Naɛima Muɛin. Yessijwab nnas ma kiḍ ɣ trubba. Tiɛṣrayin, nnas kulkint. Win ur fehmnin ɣ rrwayes, kan ttinin, hat ur skiren, ur fehmnin. Ɣin ka diplumasi, ana ɛlah. Ya ɣinna ur fulkint, lqut ad ifuq ṣṣehra, ra yesraḥ taẓur. Dɣa skren belbala, dɣa yani aseggas kullu, mi lweqt lli ɣa yettxaṭab agdud-nnes waḥdut, iɣ isejjel, amar nezmer ad t-iṣer. Lweqt lli ɣinna, lli ɣinna rjaq Allah imuri ṭermiti. Hna ma nẓer Rebbi, ẓer lǧant iman, ẓer ccad, ad ẓren lhawa ula ma rgin sehtal. Zund ireɛman iɣ gis-n illa yiṣir, kaygat lferqa tfeṭṭiḍ ka ṭayyab, usman ddan ẓarif ṭayafuḍ, ur sul iqqamar d ddin kri yeggig, ingi wasif ismun-aɣ s amufid, zayd awedda yixef-nneɣ f imurig, ma nra ssuq ag gis nṭallef deg ugrew, yerra medden, hannu ten-neḥsab. Ɣin, ara k-immal yawalen diplumasiya, annahu iɣ ittxaṭab, ɣin iɣ imun ugdud-i, iɣay, ixleḍ gis, irkes gis ugdud, ar ittxaṭab s diplumasiya, ar as-ittini am kulci fulki. Lweqt lli ɣa ittxaṭab ɣar wid yas-slinnin, ittini ur d-iɛjib ma. Nacki-d s tmagit. Nekki ɣila ma s-illa ɣas ṣṣbeḥ n medden n tmesmunt-a, lliɣ d-ktin zudan uɣura. Acku tamagit n tmaziɣt, aya s-ifka ulhunsi ɣ ṣṣanawat n rraṣaṣ, ur as-ifki ḥetta yan lḥedd n sul sɣika. Lbensir iɣ d-niddi s tmagit, ɣilli ɣa isawal f tmagit tamaziɣt, isawal mn xtalli dar s-izwar, mn xtalli lliɣ inna rẓuɣ d imulli n usluṭa ɣ ujdid. Qbel ad is-ikcem rẓuɣ d imulli, ikka-d ida usekkar. Axtina, xtan aɣ-ibder, ak-ifsi Rebbi ɣ uskrf ay imuri. Imma tgit igigil gaɣ nekki wayaḍ. Lqima n tcelḥit iḍr ɣ imurig, lqima win lli ddan tella ɣ imurig, Farid Keltum n Tadda Ɛebd Lwahab, yak Ɛebd Lḥalim meskin xra yafruḍ, aka igan tgins ar taddrn i wayaḍ, rradyu nella ka taṣulit texṭab, agin nɣejjerna nili ɣ ubaraz, mra isnemmut nekkin mara nessiwil, aẓuḍ d amucciɣ, iɣ ittwaṭṭaɣ umdduz. Ak-ifsi Ṛebbi ɣ uskrf ay imurig, imma lhimma lli dark illan iṭṭrẓaḍ, kiyyin d rribab ittawin f lɛud, lqima n tcelḥit ur ḍerɣ imurig. Fad as-inna iɣ ad tt-llan ijamɛen, agiɣ dar medden zund iɣrem n Lḥajj Belɛid, iga ccat n imurig. 15 isulaf llan ar azemz-ad, Allah ar k-iggummi ɣ ammas assaɣ n tid. Agiɣ dar medden zund iɣrem iɣ azreg, kuyan d mkenna gin xittini d lɛid, iɣ ad tt-llan i Lmehdi nnan-as ismeg. Iɣ ad tt-llan i Wahduc ar itmjjad, akka iga tamazirt nnan-as iẓuḍ, iɣ ad tt-llan i Jamɛuka n Ḥamid, nnan-as ɣar rriḥ as yakkan imurig, iɣ ad tt-llan i Wahduc ar itmjjad, akka iga tamazirt nnan-as iẓuḍ, ayak bihdi, iɣ ad tt-llan i Wacuk Sɛid ibid, nnan-as han illa gis ncekki d lɣerḍ, iɣ ad tt-llan i Buṣir iɣ rribab, nnan-as ur uṭaf iksut ula ngerḍ. Ayak bihdi llan ɣ ammas n Bariz, ur ad tɣidi ḥaḍir gin-as ɣ lɛib. Max is kullu laḥ icelḥiyen ɣ lɣerb? Alliɣ da ken-ffuɣ ayla-nneɣ i wiyaḍ. Aḥasb af iṛumiyen awin lyahud, wayak nuti-ten llan fell-aneɣ atig, ad talfaza llan ax gis-n tiḍariḍ, imma ccluḥ ayyur Ramaḍan iɣ-kuẓ. Ɣ-lliɣ d ṭṭerẓaḍ uska yis-n lbaz, walli nṣerf s taddart as-tig ifreg, ad aɣ gis issuq i takaṭar nḥreg, mennec bu uqsiḍ ad nɛemmer f ugellid, n 61 ad nuɣal njad, ur iẓḍer yan aɣ ifk Ṛebbi icekliḍ, aɣ ifk Ṛebbi lli dar ma yak ig ljid, ntakka-s i tiqqa ad nuɣal njad. Haya tili ɣ idrem tamagit. Tili dar ṣṣayaɣ ɣ Waccuk, dar Muḥemmed bu l'assurance ɣ Ayt Mellul. Lliɣ as-inna, tiwim-d lxabar is gi tiḍḍiḍt. Kunni nkafiwi ɣ ccluḥ lɛib, nekka tkerfis ncallah aṣemmaḍ, rglen fell-aɣ lbab wi lḥdid, azun d uker ɣ lbank n Ssaɛud, yuf lqber d adal lli tzud lkal, neqqar nḍamar f uqsid, yufa ɣ uṭɛrij acmilatig. Tili dars, guten tella dars n Fransa, iwa ccluḥ-nni da ken-nufa ɣ lxarij, meqqar ɣ ittekka mar k-ihukan ncib, lxaṭer ur k-nufi lɣerḍ ur aɣ-isbiḥ, ɣar iska ɣid nga iseggan wiyaḍ. Igut dars umarg n tmagit, dar ugunsir ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Iɣ d-nucka, ad nsawal, ad ur ad nkemmel ɣaṣṣa, ula ṣṣbaḥ, ula ima aseggas iɣ ad nsawal f umarg-nnes, fad ad d-nittiswi tayri, fad ad d-nittiswi lhija. Acku netta ar ittehju willi gan ḍḍedd n Ṣṣumal, ar id-isker nnaqd i ugayyu-nnes netta, i tawja-nnes netta, ma f icqa umarg Ulbensir as yals kra. Ad t-iḥawel kra netta d ddrari as yals. Walakin as talst, ur uqsid ma f isker uqsid. Albensir ur isker ara uqsid ɣer ɣikan. Isker umarg-nnes iɣ kullu win tgemmi-nnes. Win lmacakil lli dars ɣ tgemmi. Yili dars umarg lli gan win ṭṭerraysi, lli win mala marg gint timelmadin-nnes, sfuɣent gint ḍḍidd-nnes. Yili dars, yattu, tani ɣin rja Ṛebbi ma fras sulal la ɣaṭiṭ-inu. Xtan tinsayan, yuqeɛ-is ɣayan ɣ tgemmi-nnes. Ackin d ddrari ad isul snin ad iɛawen Ṛebbi, ur nexṣaḍ, walakin naqs i ccahawa n kayan ilan lɛaql-nnek. Ɛlac naqs i ccahawa n kayan ilan lɛaql-nnek? Taswa, astenna, Albensir inna naqs i ccahawa n kayan ilan lɛaql-nnes. Ur d lɛaql-nnek. Iɣ ra isker bnadem, iɣ ra yals bnadem, yals i kra n tɣawsa, lli gan tga ɛamma, tga tin, tsawel f kullci, ur tgi tin linsan ccexṣiya. Ɣin ɣila ur yesxal, nekcem ar tettaḍer. Acku zud ɣin Lḥajj Belɛid. Imi kra n tigan d yan isellan i wawal-inna. Lmitl n taddellaḥt iɣ ticca yan issumuman-nnes. Yasi-d umhḍum, iferki ar as-ittales. Taddellaḥt icca d bab-nnes. Issumuman-nnes. Ma d tisusi. Iga, nekki, ar ttiniɣ dadda d sidi, iwali yimlan, ma isker ta. Ayen isker i dadda-s, ad t-yuqem. Rad niddi s yat tɣawsa-nni, nniɣ ara asmitu, acku yili ma ur ifhimn amarg-nnes. Zud, wid ad teẓrit tagant is titiwin. Ar as-tkarm midden yat tuɣt n tewwin. Xtan, kan stin tarraysin, kan tin dar Albensir, Turkiya, Ɛebdellah Ben Dris, d ccix-nnes. Ma gan ccix Ulbensir. Nniɣ Sidi Cenna. Sidi Cenna, yemma-ti s Mṛakec. Iɣ ngi tarbiɛt Mulay Ɛli, la d-itts Murak. Murak as-iṭṭer Ulbensir. Lmerḥum ṛṛayis Lḥajj Muḥemmed Murak, umi isker Ulbensir lɛeṣr-nnes ɣ Rribab. Netta as-iṭṭer, leryaḥ-nnes ay ɛemmer. Ɣiga xtali ɣina ifulki Remḍan. Ɣiga xtali ɣina igi dragu Laryac. Laryaḥ ad kullu Murak ad gan. Yat tugt gis kullu is tra ad iskar iɣra bxra ikcem. Kullu d lumur akad gan, itɛeṭṭer s umurak bzzaf. Ar t-in-ttafaɣ igliz-nni, ar intaqad tarrayt-inan, lianna da lbensir, ntta as-ifan ṭṭaksi ɣir rradyu muhukal. Fa da lliɣ tucka d rray Sɛid, ad ṭṭawam ar gar Waccuken, bla nniɣ da kullu midaya. Lliɣ tucka d Waccuken, ma ṭṭawam ar gar Waccuken da. Turri daɣ dar Sɛid, turri daɣ dar lbensir, men baɛd tfuɣ daɣ tsker rbiɛ. Ad ṭṭawam ar gar Berɣud d Ijiwi. Men baɛd yuqeɛ lxilaf, negra s tḥiḥit meqqur. Tsker tḥiḥit meqqur, nekk ṣṣbeḥ tbuga, twalli lmut, tirḥem Rebbi, tuẓentat, tserreḥ-as Rqiya lmehyar, lianna cerkent ɣinni la ɣin kra. Ɣinna aɣ tmuti, illi tenna Ɛmar Bajjata, tella ɣi kra ikki gar fell-aɣ isawal, hati ɣila lidaɛa n Rrbaṭ ar tt-tezray, ar tezray da ḥta, ur tessin ma tga. Tserreḥ ukan lmehyar Rqiya talbensirt. Hati ixṣṣa tga tin Rqiya ula nettat. Ixṣṣa tga tin tḥiḥit meqqur, ad tga tin Rqiya talbensirt rrad. Acku ar tga lhija n talbensirt, ur tga tḥiḥit. Ar tga lhija n tḥiḥit, ur tga rrad n talbensirt. Lliɣ tenna Ɛmar Bajjata, tella ɣi kra ikki gar fell-aɣ isawal, ur nessin mani rad ixlu, mani ikkat lḥedd n ṣṣiraṭ iḍres wakada n sul, ɣar isufa tagut ar t-issental. Aziɣ akra jra giwni fkin lkaras dak ɣer dak iḥerrawat ay ula mar kit lxermani kira. Ḥtta ɣila nna tidi Rqiya talbensirt. Nɣa talbensirt nna sufit abu lɛara i tuqat, iɣi mussa ikki gar iɣla waman ira da ṭflak nga fus ira kawi. Ɛad lliɣ as-tenna, irebba lmut n sserɣa i tukan i waman, ukan ar ɣer tuddant ad tawit lxir. Ama ɣer tfulfqi ay ur ifuɣ afus, ass-nni tulli ra daɣ turri tulli nu tawit dik cuṭ ɣilli tini kan. Awal ig ssibab nni ad tlkem tayur, ssem tukan ig lfurṣa ɣa tilin. Ɣi ɣila daɣ inekru lbensir, acku gren i lbensir. Ma asen-igren sin, yan immut ad t-irḥem Rebbi, yan isulsul. Ɛumar Ijiwi, Allah yerḥmu, d Ɛumar Berɣut. Ɣi daɣ inekru lbensir, isker xtam, wid ttẓen f tagant is titiwin, ar gis isawal aylliɣ ikemmel, yenna-yas, nekk ssneɣ ma d-isiggiln, aylliɣ ikemmel, nekk ssneɣ ma d-tewwet, yenna-yas, nekk ssneɣ ma d-isiggiln i takatalin, wallah, amek lliɣ idaw tama n ulasus, hati leɛdu-nneɣ iggen cica waɣellan. Nekk Ɛumar Ijiwi d Ɛumar Berɣut, irḥem Rebbi ssiyid-nni ɛawed ɣad isul, acku siman gan lebḥur. Skren daɣen ibismumun aqsid n izwar. Ur iwi ibismumun. Xaṭi nni gan ḍḍan qqar miskri fɛlan. Ibismumun issen taẓiṭ. Taẓiṭ lli ɣila uzawal ikcem. Awis. Skren d amargan ibismumun. Wani qṣa, wani gergis ul bensir mzyan ad t-irḥem Rebbi. Ntu, nni ma dran, ran ad luḥen lbensir, s uswir n bismumuy, ay s lmustawa n bismumuy. Lbensir ur as-ijawb. Yujja Lḥusayn Nday, yajj Ḥmad Lbensir, men baɛd Ḥmad Lbensir, ad ɣur-s Lbensir, yajj Igdin Ḥasan Aglaw, skren rrad, ayen i bqan, tad Lḥusayn n Taksinit. Ayen i bqan. Fert n ilman, ur as-ulakan, ibqan ilman iskar. Ɣwan lli ggran, bismumuy, gar wins. Acku iskullu ɣar, gar awal, ur isin kra wawal iṣelḥen. Ula as-twan. Ɣi ɣila, aɣ d imutin taman iɣ asen-ijawb, ijawb-as mennaw, kra n tsin n ddfuz. Walakin selfen, wali zwar ikli di kcem Fransa. Ini-as fuɣ timezgida mra yur waḍan, amma ɣ n ddrari lli git fella, ur jjuɣ ri nqsad biḥ waxxa yan lḥerf, ula taddwat imrẓan ṭṭaq fi ssnḥ ur jjuɣ ri nqsad biḥ waxxa yan lḥerf, ur ujji ferxan igi ur as-sumi timim. Yenna-yas xṭaya, dar Lḥaǧ Ɛli Bulqaṣariya n Tcayra, yenna-yas gis, ɣas lliɣ nniɣ iggin cica wa fissa. Sin medden ad ṭṭsa dax s ufura-inna. Win igan ssibba s baɣen tikerwin. Sin medden ad ṭṭsa dax s ufura-inna. Win igan ssibba s baɣen tikerwin. Walli d-inkren ur nḍen yat ur igi yat, fkan-as azwi n tmaḍunt yas-it n ufus, ya Laṭif, ɣikka d ihecca isker lɛar. Nafen win ur fehmnin amari. Han icqa ad as-ales, han icqa ad zund, ad aɣ-nebdu s lḥub. Nadya Lɛtiris. Hanna gma ssinna d asulur n tannay. Ɣaṣṣa gma ssinna d asulur n tannay. Hati tṣḥa. Iwi ɣajda, nekk ad akk sisan, nekk ad akk sisan, nekk ad akk. Nekk ad tt-ssneɣ ɣer Bensṭar, ḥaḥa n izenẓar tusebba. Acku ilmend fell-as as-lliɣ tiwi ɣ iggi n maẓaṭ, as rẓmeɣ ur iẓḍar i tuɣ argaz ur issumuɣ. Ɣas nniɣ di kaw ijjan as ur immus. Ar umaziz nsi, hadi xtan tuqɛa ur nsi. Walakin nnas ɣur-i Mulay Mḥemmed. Ɣur-i Mulay Mḥemmed. Kan d lemsayel yaḍnin, la daɣin lxuyuṭ, gant muḥbaka, kan dawet, kan tfarraɣ, kan tfarraɣ, kan tfarraɣ, daɣin kra n lkawalis, les coulisses, llan gis ur illi, coulisses kan, maca ila nukni, tayt igat sura yas-nekcem. Ad wala Rebbi s-rḥem, lukan rubbama ad ur s-iɣzif, ad ajj awal i Si Muḥemmed, iɣra-t awal i.